เราเป็นไรเวลาหัวจากมือนี่แหละที่เราผ่านมาเยอะขนาดไหนฮะไม่เยอะใช่ประมาณเยอะกี่โลฮะไม่กี่โลเองสวัสดีครับ What's going on everybody? Today I'm in the middle of Bangkok mate. I'm at Panakon district for a reason. I'm taking you guys here early in the morning. This is 8 o'clock like sharp because this street food is a legend. They were sold out in only 2 hours. So if you are late, you are not going to have this meal. That's the reason why I woke up so early in the morning. Just look at my eyes. I'm still sleepy. This street food is the Lad Na. The name of the restaurant is Pimao Lad Na. This place is so special that if you want to eat it, you have to be here by 8:30 because this restaurant opens at 8:30 and closes at 11 o'clock sharp, mate. And most of the time, they will sell it out before 11 o'clock. So you have to be here quickly so you can have it. I have heard from so many Thai influencers that this place just on the back right here, it's really good. One of the best Lad Na you can get in Thailand, mate, not just Bangkok, Thailand. Right now, I'm just gonna wait 30 minutes until they prepare everything and then we can try this meal out. It's gonna be so good, mate. It's a legend. Oi. Okay, so let's time skip. เป็นสายๆประมาณกี่โมงอะประมาณกี่โมงบ้าง9 โมงอ๋อ9 โมงอ๋อที่นี่เมนูแนะนำนี้จะเป็นอะไรล่ะครับเป็นหมี่กรอบหรือว่าเป็นมันก็พอๆกันแหละพี่เส้นใหญ่เส้นหมี่มีกรอบอ๋อถ้าอายุเยอะหน่อยก็กินเส้นใหญ่อายุเยอะมีกรอบโอเคถ้าอายุน้อยก็มีกรอบผมอายุน้อยแล้วกันโอเคเอาถ้างั้นเอาเป็นหมี่กรอบ1เส้นใหญ่1 Wow he told me that this is all of the queue even before he opened the restaurant, mate. This is overnight. Just look at that. Mate, overnight. Because people are going to work, so they order it overnight. So in the morning, they just need to grab it and go to work. That is so brilliant. And he told me that there's more inside here or somewhere. This is crazy, mate. No wonders this plate sold out in only 2 hours. Wow. Okay, right now I'm sitting and waiting for my order. The owner, he told me that it's gonna be around 9 o'clock and right now it's 8:18. So it's gonna be another 40 minutes, mate. This is so crazy. The owner, he went to the toilet right now. I wanna ask him on the reason why a lot of people came here to buy it. Look at this guy. This guy just showed up from nowhere. And he asked for his order and the lady, she told him that he had to wait to 9 o'clock as well. So both me and him, we both need to wait to 9 o'clock because there is an order overnight. Crazy, mate. We need to know this. ก็มาบางคนก็มารอนั่ง8 โมงมารอแล้วกดดันอ๋อ8 โมงคือมากดดันแล้วเหรอฮะ ใช่มากดดันมาก Holy crap! The lady, she told me that there is one customer. They order a pad see ew. They will pick the orders up at lunchtime. This is crazy. Only 8 o'clock. You have already ordered your lunch. Wow! Literally wow! This is my first time experience something like this. Oh, he's here. Let's go. Oh, this is crazy, mate. All of the order I have here is like 7 of this menu, 7 mee krop, 7 pad see ew, and another order, it's 4 mee krop and 4 something. The biggest order she have received sometimes is 40. There's someone ordering 40 pad see ew and Lad Na mee krop just to take it with his colleague. That is crazy. A few moments later ขอโทษนะครับก่อนนี้ถามได้ไหมครับพอดีพี่เปิดที่นี่มานานหรือยังนะครับ10 ปีอ๋อ10 ปีใช่ไหมครับโอ้โหแล้วอันนี้คือปกติแล้วถ้าผมจะมากินนี่คือผมต้องมาดักรอแบบวันนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับช่วงเช้าได้อยู่ถ้าผมมาสัก9 โมงนี่จะพอไหวนะได้แต่พี่มันนานใช่ไหมครับบอกว่าในไลน์เขาอันนี้คือปกตินี่คือเขาสั่งกันข้ามคืนเมื่อวานครับเมื่อคืนอันนี้คือเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ ใช่ของคือโอ้ถ้ามาวันนี้มันจะนานหน่อย ใช่ไหมฮะ ใช่โอ้ มาอีกแล้ว ฮัลโหล There is new order again ว่างนะวันเนี้ย I only have a chance to talk to him like 10 seconds and there are new orders again ใช่ใช่10 โมงมานะ ว้าว โอเค อันนี้นี่คือต้องใช้เส้นวันหนึ่งแบบเยอะขนาดไหนฮะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ ใช่ ประมาณ ไเยอะ กี่โลฮะ ไม่กี่โลเอง อ๋อ ไม่กี่โลไม่เยอะหรอกส่วนมากมันก็มีออเดอร์ทานที่ร้านไม่ค่อยมี อ๋อ ส่วนใหญ่คือจะสั่งกลับบ้าน ใช่สั่งห่อกลับบ้านอย่างเดียวที่ร้าน อืม น่าจะเป็นกลับบ้านซะมากกว่าที่ร้านนั่งน้อย อันนี้คือปกติเขาจะสั่งไว้กินตอนเที่ยงหรือตอนเย็น ตอนเที่ยงด้วยครับตอนเช้าด้วย เช้าด้วย เช้าด้วยเที่ยงด้วย อันนี้คือเขาจะมาแวะรับแล้วก็ไปใช่ไหมฮะ ใช่ครับแวะรับแล้วก็เอากลับบ้านเลย ปกติคนมานั่งกินที่ร้านนี่วันหนึ่งกี่คนครับไม่เยอะ ไม่ถึง50เลยมั้ง อ๋อไม่ถึง50ใช่ไม่ถึง50 คนต่อวันนะ อันนี้โอ้โหขนาด50ของอันนี้ก็คือยังถือว่าน้อยแล้ว น้อยครับ น้อย ก่อนหน้านี้พี่ขายอยู่ที่อื่นมาก่อนหรือเปล่าครับพี่หรือว่าพี่มาตรงนี้ที่แรกเลย ที่แรกเลยครับ อ๋อก็คือเริ่มตรงนี้ ใช่ครับ แล้วก็ขายดีเลย ก็เรื่อยๆนะ เรื่อยๆใช่ไหม เรื่อย ข่าวเรื่องลือมาว่าที่นี่นี่คืออร่อยมากฮะ ๆพอกินได้แล้วพี่ โอ้พอกินได้ พอกินได้ ผมว่าไม่น่าจะกินได้แล้วนะพี่ขนาดเนี้ย พอกินได้ครับไม่ถึงว่าท่านนั่นมาก เราใส่ขายปริมาณให้เยอะหน่อย อืม เพราะว่าส่วนมากก็พนักงาน โอ้โหอันนี้คือวันเนี้ยหมูนี่คือหมดเลยใช่ไหมฮะอันนี้ หมด ที่อยู่ในถัง อ๋อมีในถังอีก อันนี้ไม่พอโอ้มันต้องเยอะกว่านี้อัดมันก็ ครับ มันก็ไม่น้อยแล้วเหรอพี่ มันก็ไม่ได้น้อยแล้ว โอ้โหถ้าขายแค่นี้นะคนเดียวก็หมดแล้วออเดอร์อะบางคนเจอ50 ห่ออย่างเงี้ย โอ้โหอันนี้ปกติพี่เปิดใกล้น้ำนี่มันเย็นไหมครับหรือว่ามันก็ร้อนเหมือนเดิม ร้อนครับ ร้อนเหมือนเดิม มีอะไรก็มาเย็นเรื่องเมืองไทยนะไทยร้อนมาก ไม่มีคำว่าเย็นของผม 10 โมงใช่ไหมฮะผัดซีอิ๊ว ไม่ถึงหรอกครับ อ๋อประมาณ9 กว่าโอเคครับขอบคุณนะครับ โอเคครับ Whoa that is so crazy they're so funny mate so friendly Wow, mate, he started to cook right now. It's starting, even though this is almost 9 o'clock, but a lot of people is here right now. Well, right now it's really good. He is doing a couple of noodles right now. He have already prepared a egg noodles, that's done. Vermicelli noodles, that's done. And this time is a big noodles, mate. Experience something so new that the owner, he have to cancel most of the orders. The customer, they have to fight over each other to get their menus, to get their order, or else you won't get it. Right now it's 9 o'clock, even though the restaurant opens at 8:30, but now 9 o'clock. Egg noodles is sold out. Vermicelli noodle is sold out. There's only big noodles. So if the customer want it, you have to get big noodles. Like he said, yeah, no, we don't have, nah, mate. We think we don't have an egg noodles. Nah, we don't have a vermicelli noodles. Yeah, we only have a big noodles. But if you want a big noodles, you have to come at lunch. I'm like, this is sold out in the first 30 minutes. So it's not 2 hours, it's only 1 hour. Sold out completely. I have my orders right here after waiting for 1 hour. This is really good. You can really smell the scent. Oh, it really gives that smell. Even though this liquid, this soup is not the consistency, it's not like water, it's more like a creamy. He literally just did it, but let's dig in. Let's try the first bite. Wow, just look at this. The consistency is really nice. Wow. Wow, just look at that. This is really good. My first thing that I've spotted is that the egg noodles is smaller than usual. Usually the egg noodles is going to be a little bit bigger than this, like 1 time bigger. But this place, it's smaller. We have to try this and compare with the big noodles. Like, are there any difference? Is it better or not?
We need to try this. It's the first bite without any seasoning. I haven't put anything in yet. Wow. Wow. This is really good. It's really sweet and have that creamy and milky smell to it. Wow, no wonders why this place is so good. Even though I haven't seasoned it yet, it tastes great already. Wow, I think this place is gonna be really good, really sweet, milky, and what do you call them? Very nice smell to it. I think you're gonna love this, mate. Just try this place out. Let's try the vegetable. Is this supposed to be crispy? It's so crispy, milky, and creamy smell to it. Wow, this is already a good morning, mate. Wow, some pork. Oh, so good. Wow. From what I have tasted right now, it's really good. One of the best latna I ever have in my life. That is the strangest thing is that is milky. No one tastes to it. It's sweet and milky. That is very strange. You can hear all of the slurping here because this is really good. People can't stop slurping, and slurping means delicious. Wow. As I'm eating, there are more people coming and ordering and waiting, and maybe put some pressures on the seller himself. I felt so sorry for the merchant, man. Look at the owner, the cook. He's like, mate, it's too much. I can't handle this. And not just people, there's dog too. There are dog waiting with his or her owner. Wait for the food. It's so warm and welcome right here. ต้อไม่มีกรอบไหมต้อไม่มีกรอบป่ะ กรอบหมดแล้วนะกรอบแล้วเส้นใหญ่กรอบ เรื่องใหญ่เงี้ยเส้นมีก็หมดเนี่ย เส้นหมี่ครับ Wow. Each bite that you have it, it's gonna give you more flavors, sweeter, nicer, more sense. And the good thing about this place, even though it's next to the waters, there is no pungent smell to it. Like they keep this place really clean, so you don't have that awkward smell. เราก็รู้ I love the fact that it's sweet. Sweet food, really nice food. Okay, there you go. Ooh, one really, really big bite. Wow. เวลาหัวจำนู้นนี่แหละที่เราผ่านมาติดตังด้วย Wow. Really good. Wow. All vegetable only. Ooh. มึงต้องรีบติดมึงลงไปเมื่อเต่านี่ลงไหนลูกหลานมันมาEven the vegetable tastes so good. Let's go with our first bite with a pad see ew, mate. This is going to be nice. This is good.
But I'm going to be honest, the latna is much better. But this is good too, but not as good as the latna. Whoa. The pad seal is sweet, mainly sweet. It have that oyster sauce smell to it, and all of the other sauce that it's sweet, and it's a little bit spicy because he put a pepper in here, so it gives that kick of a spice. And the others it's just sour, salty, but mainly sweet. It's good. I like it too. But that is brilliant. This is good. Let's go for some pork right here. The pork is really good. I think I have come to a discovery that the pork is really good. That might be the reason why latna is really good, because the pork itself gives you that flavor, all of the tasty flavor you can think of. It's sweet, it's a little bit spicy. Overall, it's really, in Japanese, it's umami. Really tasty overall, mate. It's just so good. Wow, I'm literally happy with this meal. Wow, I'm just gonna finish this quickly. Okay, ขอบคุณครับ Wow, mate, I'm really happy with what I've got. The restaurant is really good, mate, even though it's on the side of the road, but the qualities, the service, the kindness of the owner, plus all of the people who are having it together like a family. There's a row that have sat, and there's all the elderlies having food and be happy. I'm really happy, mate. This legend needs to be shared and passed out, and I have shared with you this legend. I hope you like it, mate. So if you like this video, please hit that subscribe for me, like and share the videos, and I will show you more about those legends that you can come to Bangkok and find, mate. So see you in the next video. Bye.